Yani hani bir muhalif tarafımız olmuş olsaydı çok daha büyük markalarla, büyük şirketlerle konser anlaşmaları yapabilirdik. Ama ihtiyaç da duymuyorum çünkü paramı kazanıyorum. Yani birazcık daha fazla olsun diye de sesimi kısacak değilim yani. O değil. Çok ağır bir kutuplaşma son dönemde yaşadığımız. Aslında sadece hükümetin de yaptığı değil. Hani her şeyi hükümeti suçlayarak yapmak da doğru değil. Çünkü artık bazı kalemler, sosyal medyada bazı yerleri tutmuş olan çok ağır kalemler de artık ötekileştiriyor. Ve inanamıyorsunuz. Neden diyorsunuz? Mesela kılık kıyafet için 300 bin takipçim var, koyuyorsun kadın oraya ve dalga geçiyorsun mesela. Bu da bizi rahatsız ediyor, bu beni rahatsız ediyor. Yani kendisine muhalif diyen insanların da ötekileştirmesi beni rahatsız ediyor. Bu nedenle Ahbap platformunda böyle bir olay yaşanmıyor. Fotoğraflarımıza bakan herkesin insanın tipik özelliklerini görebilir. Çünkü tekrar ediyorum, bölmek, insanları bölmek, ülkeyi bölmek, işte Güneydoğu tarafının yok şuraya verilmesi, Kars'ın Ermenistan'a verilmesi, yok Trakya'nın Yunanistan'a bağlanması değil de öyle bir fiziki durum çok. İnsanları böyle birbirimize yabancılaştırdık zaten. Sokakta birbirimizi gördüğümüz zaman sen şundansın ya da sen bundansın. Alemin büyüklerini zamanında Adana'nın nehir tarafının solcu, nehir tarafının diğer tarafının sağcı olduğu bir sadece iki kelime, sağcısı solcumuz, ölüme götüren cümleyi. Adam duruyor, ne diyeceğim diyor, solcu desen vuracaklar, sağcı desen ya sağcı değillerse gibi vuracaklar. Ve çok insan öyle o dönemde. Kutuplaşmaya gittiğimiz nokta öyle bir hale geldi ki, yani referandum döneminde hani bir sandık koyuyor ortaya, sandık koyuyorsunuz, diyorsunuz ki Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak, Türkiye Büyük Millet Meclisi dediğiniz askeri, Türk Silahlı Kuvvetleri, Türk Polis Teşkilatı'nın, Türk Adalet Kurumu'nun hepsinin bağlı olduğu bir kurumdan çıkan bir sonuç diyorsunuz ki, ey vatandaş, size iki seçenek veriyorum. Şöyle bir şey var. Yapar mısınız, yapmaz mısınız? Elbette hayır. Daha biz ertesi gün belki de hayır diyeceğiz. Hayır demeden hepimiz bir anda neredeyse bazı kalemler tarafından terörist ilan edilir. Sen PKK'nın safındasın, sen FETÖ'nün yanındasın. Niye? Çünkü onlar hayır diyor diye. Şimdi böyle bir durumda muhalif olmak diye bir şey yok. Hani bunun iktidarı destekleyen partili olmakla da alakası yok. Ama sosyalca tabii öyle bir haldeyiz ki çiçek fotoğrafı paylaşsam bile, oradan bile... Kesinlikle. Bu nedenle o dönemde de İzmir Marşı'nı yaptık. Dedi ki, bizler bu ülkenin kurucu değerlerini korumalıyız. Türkiye Büyük Millet Meclisi bize bu sistemi getiriyorsa, evet ya da hayır değil diyorsa, demokrasiye göre evet ya da hayır diyebiliriz. Sen herhangi bir evetçiyi, faşist, herhangi bir hayırcıyı, terörist ilan edersen, biz bunda yokuz. Ve kurucu değerlerin içinde oldu. İzmir Marşı'nı seslendi. Bu nedenle toplumsal kutuplaşma... İşte hepimiz bayıldık. Hepimiz paylaştık. Ondan sonra pek çok şey yazıldı. Nasıl? Geri dönüşler nasıldı? Çok enteresan. Sabah Suriye uçağına bindiğim anı hayatım boyunca unutamayacağım. Sadece bir onur değildi, aynı zamanda bir üzüntüydü. Yani bir insan hem bir yerden onur duyup hem nasıl üzülebilir? Onur duydum, uçağa biner binmez belki 200 küsur yolcu beni sanki kaptan, yorucu türbülansa giden bir uçağa güzel indirmiş gibi alkış aldı yolcular. Nasıl sabah ertesi sabah. Uçağa girer mi? Evet, giren insanlar bana gördüm ve akşamlar bir şekilde sosyal medyada paylaşmışlar. Çünkü birbirine bir küsur milyon paylaşıyorlar. Üzüldüm. Evet, üzüldüm. Ülkem öyle bir hale gelmiş ki. Küçücük bir Atatürk söylemek, küçücük bir şehitlerimizin adını söylemek. Biz de bu ülkenin sahipleriyi söylemek o kadar gurur verici hale gelmiş ki, o kadar özlenmiş ki, burada da üzüldüm. Daha çok çalışmamız gerekiyor. Senin kalbinle yaptığın bir şey değil mi? Aslında bir strateji gütmüyorsun, bir şey değil yani içinden geldiği için. Bu çok önemli, yönetmek de çok önemli. Hiçbir firmanın
firmayla anlaşmadım. Spotify, Apple Store falan hiçbir yerde, hiçbir müzik, fizik, hiçbir yere vermedim. Sadece YouTube'a koymak istedim. Çünkü bunun bir ekonomik geliri olması samimiyeti de azaltacaktı. Bambaşka bir iş daha var. Referandum sürecinde Para almamak için cebinden para harcadım. ben harcadım, evet, kendim harcadım. Referandum sürecinde de o çok önemliydi. Eğer ben bunu tutup da sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin konserlerini o kadar çok çağırdım ki referandumda, İzmir Marşı olduğu için çıkıp bir de bunu ücretli konserlere dönüştürseydik herhalde samimiyete gölge düşürdük. Çünkü dedim size de söyledim röportajda, seninle yaptığımız röportajda, bu marş bütün Türkiye'nin marşı. Aynen. Kendisini AK Parti'yi hisseden de olur. Hükümetin başkanlığından da olabilir. Bu sadece muhalefetin marşı değil. Biz kurucu değerlerinin, ülkenin kurucu değerlerinin torunlarıyız. Ve bu nedenle ötekileştirmeyi hep engellemeye çalıştık. İzmir Marşı'yla bile yavaş yavaş güzel yönetimler sonucunda çok rahatsızlık duyulmayan noktalara geldik. En azından geçtiğimiz gün Kral TV'de çaldı söyledi. O da iyi yani.